Ratu Kuning punika nggih. Men kayun Ida sampun napi? Ulam napi punika? Nang ingat. Wénten sané lantang siki. Ternyata paling kidik punika sané lanang kemana waktu. Aduh, pisan lanang, pisan, pisan. Ih, Beli, Ida Hyang Suryané punika, Beli. Mulané kali wau Nika, Beli, nika, Beli Suryané. Sané selem punika nggih. Inggih. Madaging kumis. Inggih. Matané nelik. Inggih, patut. Punika muatan lélé jumbo nggih. Udah dados rengas pisan di pekan iki. Siosan rengas. Apa bikasipun iki? Nyak tawang Bima sedang mererot metu iri lélé jumbo. Tau tekén awakné sedeng gedé, teka ya lélé jumbo ngaduk-ngaduk pejalan bebas. Yén tiang punika jelék pisan bukan lélé jumbo. Kaya dia sunat. Tumurun dados kancang wénten ring tengah laut. Sampun Déwa Semeni. Bénjang di pacang mas portas, portas lélé jumbo. Ing sirang saking mat lagune. Yén sing nyamak isin, ketung tukane. Inggih. Ngudiang ancang bebani, jani portas. Lélé jumbo. Ancang bebani, ngenake portas lélé jumbo, jani. Nih, ben besik jumbo dong kan cekak. Beli. Ayo, sapuniki jelek dikasih dapat cekak. Macem-macem, kan, ya, nak? Sampunang kénten. Kénten. Mangkin titiang aturin. Aturin apa, Cai? Irengang Singapadu, gedang rendang, uyah areng. Apa artinya? Do mengkerengang ngajak madu, ané nglenteng, lang-balang. Eh, lah, eh, mai, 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 mai. Nggih. Nah, cai nagih janji. Kamu antiang gelah di gedang, murahmu. Benyek alih kemu, abang belakas tugelek nasi, boy. Tuagung lagi ajak berselingkuh. Dah, titiang tundak-tundik, kadang ulian tundikan beliné titiang terangsang. Reh ning beli merasa tekén masomah aja dulu. Apa sing dadi beli nunik aja dulu? Merasa masomah, mawinan beli, pang dadi nunik tiang. Yén kekéné ke bikas beliné. Madongan ajak barengan, dong aku matajeng. Yén anak matajeng, siap kurungan, turu kurungan. Kemudian, siap kurungan lawan pengina dini matajeng, ah. Sira madongan. Sira madongan, Bli. Sira matur kénten. Hmm? Sira matur kénten di perak sareng logam. Peraknya logam? Eh. Hei. Hei. Biasa sebelum ini. Wah, cenik. Ini milu basang gedé. Men sengenge. Yén matur keni ati. Ngorang gelah madajan, hmm? Sira orang kénten. Ini orang tajen nih. Sira orang tajen. Ih, ini orang tajen nih. Sira orang tajen. Kenyang ini lemu nih. Ini orang tajen. Sira orang tajen. Ini orang tajen. Sira orang tajen. Aku, aku. Terang, terus terang. Terang terus. Ayam bertelur. Ayam boiler. Sampunang banget ya Déwa ngayunin indik atur parekan duwéné makekali. Boya Déwa sampun ngukuhkan duaning kekaduhanipun watak kali sapunika. Nah, mumpung Déwa wénten di ajeng mriki. Apa sané arsa Déwa? Beli. Rauh titiang mriki panguning, Beli. Titiang rindu, Beli. Hei. Ingat potongan titiangé kari sidang, Beli. Tabulan cepot tan karuan bang Beli dumun. Dalem barang titiang ngomong, Beli. Hai, ngacung nih. Iraga ngelah somah kéto, selip bangin karbit. Bang karbit, kebedua. Coba. Kabret, Mas. Kabret, kabret. Beli, Beli. Nggih. Mangkin titiang rindu sareng Beli. Gelap titiang, Beli, gelap, Beli, gelap, Beli. Beli, Beli. Hei. Nah, udah, udah. Rawuh titiang ada Beli. Titiang jaga maseneng-seneng, Beli. Boleh lah, Cika. Nggih. Atau tapi, Adi. Beli, Beli. Aja tepung ketan, tepung ketanan ya, Beli. Tepung ketan, tepung ketan. Nggih. Nggih. Yén ampun bakat titiang kan malaib. Nggih. Kalau titiang pun di bucu, berkeda gak perlu. Kene. Tepung ya, Beli. Aduh, aduh, aduh. Bangun! Apa ngotan, apa ngotan? Kita lungsur iwak. Lungsur iwak. Kita lungsur iwak. Kita lungsur iwak. Lungsur iwak. Eh. Yén ngelah mata, anggon matolihan kedatang bener, dek kita mau matan sini. Tung luung nglungsur iwang, nglungsur iwang, muan gelahé sosor ci. Titiang ngiring baos i anak, kénten. Ngiring baos i anak kéngkén. Kénten mah tepung ketan, tepung ketan. Nah, kéngkén unduk kadi ngeleb baong gelah. Titiang nénten uning, ngiring baos i anak Palungguh Cokor I Déwa medal. Titiang lungsur iwang dong ampun baong ratuné. Wéh, baong apa? Hah? Yé ngiring nak lingsir sih dadi orang baong. Bau tuh. Titiang lungsur iwang dong sampun bau baong. Wéh. pungutan, pungutan. Cai dini, di tetamanan, masenang-senang ajak putran tiang. Tan masenang-senang, pungutan, pungutanan. Benar, masenang-senang. Dan pungutan, pungutanan. Lengeh sa. Nah, nah. Kéto ya, kéto, begitu kéngkén. Oh, nikaina titiang ngerep tuh kénten. Riana, rara serep. Yan titiang ngiringang duka Riana. Yan titiang ngiringang sedeng ngrasane. Sedeng kéngkén? Sedeng muncrat. Putran gelah, nggih. Nitah cai. Nggih, niki sareng niki. Niki, niki to putran gelah. Nggih, niki Yana, niki. Nih, ané kuning, nggih. Mantun gelah, ané cenikan keponakan gelah. Sané kuning. Benar. Niki. Ini mantun gelah, gedénan Dian Suari. Wah, makin. Niki sané kuning mantu sané alitan. Ini cenikan keponakané, yang mana mantu? Niki sané Dora. Ya. Mantu buka kalih, i anak, i mantu, i mantu. Benar. Yén kénten Palungguh Cokor Déwa tan mipah sareng tiang. Wah, uliannya. Wah, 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 lu mau. Luwung nih. Hah? Ya. Né akad rabin gelah sing nawang kapining tingkah cainé buka kéné. Inggih. Yén kanti rabin gelah nawang cai malaksana buka kéné kapining gelah. Mati apa cai tawang? Oh, yén titiang uning ina ngiring Palungguh Cokor Déwa makepungketan, pungketanan, pada mangé titiang. Yén titiang uning ina matepung ketan, mati angé titiang. Mati angé titiang. Lungsur iwak. Lungsur iwak. Ipun Palungguh Cokor Déwa duka makta bunuhan. Lah nyingak sing makta apa ida? Mula matan cainé di mamané dogén, ah? Ada di mamané saja ngaba bunuhan, kebang. Perak, perak. Ija ibu apa-apa? Harus red. Sing adu kéto, Mas. Makta buluan, buluané biasané rebut napi? Yén biasané rebut sidem buluané. Nggih, rebut sidem, Bung. Cék. Yén buluané rebut sidem, sapunapi rasané? Yén unduk rasané nyem. Nyem. Ngaba buluan nyem apa? Nyem apa? Nyem umuk. Wih. Pamit. Mati angé titiang. Ring tepengan mangkin titiang nunas pampura. Pas tuah I Déwa ngajahin parekané, nyan satunggal ia dadi parekan, nyan sanuadén kapining ibu suba maraga tua. Bang ia di tunun nagih di baong, bang di baong nagih ka sirah, bang kéto parekan Déwa malaksana, sing san I Déwa bisa nuturin parekan. Sampun titiang wanti-wanti ngenikahipun taler ipun nénten prasida ngiring. Jabatan malu kapining rabi. Ini suba tongos. Jelas omah dadua patuh listu ayu. Yén rerehang beli diangganin kadi sekar I Déwa. I Déwa tan binang sekar. I Déwa sekar. Woi, mapidato ketua muda-mudi anu Carang Sari. Sampunang kénten naon, mungkin titiang aturin. Kéngkén, puniki. Mriku, mriku. Iki tangané driki kena. Iya, mageluk, main mageluk. Nggih. Main mageluk, main. Ndas lah. Apa? Ndas, bukan bentuk. Kabru. Agung nih nyolek-nyolek bungut sini, Mang Leklek, nah. Kabru, Pak Putih, Prabu, nggih. Geluk, geluk, kan. Ah, niki kena. Jelas. Kan harus. Lah, dijelaken perak. Perak. Ayo, ini mari cocok, Rak. Cara sampi salukin uga. Sampi, mereka. Banteng. Banteng. Sampi. Kan bang ibu nah. Nggih, nggih. Dan dua. Macem yang Agung orang sampi. Agung orang si sampi. Man. Jeneng Bangkung Jumbang. Duaning I Déwa kabaos mamadu. I Déwa uning teges mamadu. Madu ngaran manis. Boya. Gula ngranang pait. Yén kénten mabaosan madu gula sakit niki sakit. Bauné becik-becik mabaosan. Becik. Nah. Nah, kénten mabaosan aris. Dah, dah, dah. Eh, bagus. Ratu bangun dhisik, durus. Saksi ayah anak pacang mabaos. Awas. Durus, durus. Durus. Sing mat cai raé. Eh, diolas nah. Bén manik cai suba nunas lungsuran nasi dini di puri. Napi tunas titiang? Jit lah ya mah. Boleh lah. Durus. Durus. Awas, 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 awas. Perak becek sajak. Durus. Nah, niki wau. Rika, rika, rika. Bener, ah? Wénten kirangan. Gwek! Gwek! Ngléklek orang sambel kepeteng nih. Ida Dwagung Putra kar mabaosan ring arin Ida, bekesaksian antuk ibun Ida, panyeroan lan tatap bareng-bareng lah. Beli, beli. Hah? Ajin suba sesai ring di puri, beli. Wih. Ih, cek bengong, yang tekan di Jekek-jekek, yén alih-alih suaraga, ané istri-istri, nya ala dedari. Pamongkég lah, nya ala condong wayang. Wah, mandong maksudnya. Yén Ida Dwagung Putra, caranya. Alih di pewayangan, nya sara Sang Rejuna. Nah. Yén beli, nya ala Nakula Sang Déwa. Aduh, pokoknya boban deh, juari, kan, nah. Nakula Sang Déwa. Hai! Riki kocap. Eh, sobat nih, bunyi lénénénan. Jelas. Beli marah ditu bareng, ditu bareng gitu. Ngomong ngantuk-ngantuk, semuk makanya. Ini nyongkok, awak panyeroan, tolong. Yes. Jelas, dong saja lah. Riki itu, Riki. Jauh jongkok kali balik. Segera dijak. Ini mana, Cang? Nah, éngkén kenal beli tiang itu, kontin nggak beli bareng gitu. Bukan mau potret. Kan tukang potret. Gua sing wani beli batu rai. Lah, lah. Suah. Suah. Baik, orang sambal gue nih. Lah, lah. Jangan sambal. Maka cutet beli sing lantang pacang mabaos saja déwa. Mapan rahinané mangkin ten uruman beli lakar nilarin umur kali. Ngungsi wana nunas tamba. Dumadak-dumadik, malarapan beli nunas tamba sida Ida Umur Tuang Putra. Yén ing kemanah nyanduk titiang lambat kalintang utama pisan puniki umat kami. Beli. Beli. Yén titiang tios, yén beli jaga lunga ka tengah wana ngrereh tamba, sinah jaga sué beli. Beli. Titiang nunas bekel beli. Bekel napi jinah, eh? Nah. Napi niki? Kaosan, eh? Bekel kénten beli. Kénten. Beli. Beli deh beli. Banyak kayu, eh. Sekali diajak mau ke déwa, nah, mau beli. Apa nih? Plastik apa margan beli? Kemana kau deh? Enten dados, enten dados selamat jalan, ya, ya. Majalan hidup Bang Blang. Beli. Aduh. Beli. Dah. Beli. Beli. Nah. Hei. Sing dadi kakak. Hah? Pebalih sing tawang pebalih. Buduh Ida Wana angon aku-aku buka kéné. Sing ngopi salah iku raben Ida Wana mabatanane. Kantun ibu kalih-kalihan. Jegég, nyelolét. Yén tiang jelék, kelekek. Pang ibu nawang, nah. Nawang di guminé ada né madan rwa bhinéda. Ada né jegég, ada né bocok, ada né buduh, ada né teteh. Ada di duur, ada di betén. Pang tawang ibu to madan rwa bhinéda, tawang. Né jelema teteh buin kadudurin kalau né. Yén kéné té Déwa sai-sai ngaba pakaryan. Dadi lega kayun ibuné, seger suba adan i Déwané. Kéné sami. Rabin i Déwané luas dong. Patut rasti tiang pada pang sida selamet. Sing ja dadi jelas dong i Déwa ngrasti. Pamekas pulang kenah i Déwané. Ngrasti ring Ida Sang Hyang Utama. Malarapan canang mangkin sari. Mangkin, mangkin. Dané yukti nambet titiang kalintang sareng ipun. Pamargan titiang sareng ipun yadi pacang rasti banget. Sapunapi. I Déwa mantun ibu. Ibu diajak Betara Hyang Guru bener nunasang rabin i Déwa ring Betara Hyang Guru bener. Nah, i Déwa mantu cenik. Diajak gedong batu. Eh, kemaro yo. Cara baban tiangé jelék, nunas ica di gedong batu. Napi tunas icang tiang sebata ditu? Gedong batu sing jelék, linggih betara-betara di Déwa. Déwa Hyang, Déwa nang linggih. Kan mangkin betawang Selmi mangkin Déwa Hyang, gitu mau. Ya, sapunika titiang lungsur mapamit. Ngaras titiang pamargin beli, dumadak dumadak labda karya wénten. Sing makelo suba waké mamantu ngajak iba tiang suami. Antiang pangwales wakéné maniang kéngkén kenal. Pacang baos ngraga. Yén semut aja di matu. Padangipun semut baosang Cokor Déwa, wantah ring genisé Déwagung. Mamanis-manis saja mara gelah, tapi nang mantun gelah pamekas gedé. Kéwala ya sing menyet ya. Kéngkén manian lakar penadiné di sini. Kayun Cokor Déwa yuktiné sapunapi? Malarapan atur paman ditu di paseban. Saat makané paman nutunin gelah ritatkala ngipi, tur mani nganyuin gelah titi pang sida tuun gelah ditu di paseban. Suba sida ban gelah, amen abdin kayun gelah, pamekas pianak walon gelah suba sida ban mekadu. Kéwala nuang yang gelah sakit ati. Penyantel gelah benang besik tiang ati suara. Mangkin ia anak mantu pinaka penyantul sapunika. Satunggal gelah matindakan dini di Puri Koripan. Setata kapabalih pajalan gelah. Duk mawinan kayang jani gelah sedang siang Puri Koripan tong. Kayun Cokor Déwa raris sapunapi? Malih gingsir titiang, napi séda yang titiang apisan? Yén jani lakar mabiang. Paling belah kéné seneng. Keponakan gelah di Metaun Pura karena ngledeman kepenang jani suara. Gumanti mabuat pisan daging kayun Cokor Déwa. Kamanah sampun atuh titiang. Menawi wénten arsa pacang menepuk tangan gedé anak sapunika. Lakar antenang gelah uli silih, Paman. Nggih, yén sampun sapunika, bang yan titiang tangkil ka jagat Metaun Pura, Déwa. Terus wala patang. Terus wala patang. Apa kondangané jani? Ni dadi penyantul agung Koripané, suba nilar puri sangkan wilayané déwék. Ada lantas rabiné, Agnya Suari jelema luh, sing lebihan dalem pepinehé, lamun songkong kaké, pragat pada déwék itungan, pragat. Aku. Hitungané Mas Surya terjengkel, nyuriak jadi agung. Yén kéto pasuriaké pelih. Alih beneh saéga kelawan I Agung, bén mani melali ka Karang Kepatihan, bang I Gedé Kelana besik. Lengit patut bener-bener. Sayo. Larapan. Inggih. Tujuan itu santen. Napi? Papan alasé nah, wantah. Inggih. Penyanyi nyampe, perjalanan ragus apa? Inggih. Nah, atur dulu sebagai.